Саби куыд рӕзы, афтӕ уӕрӕхдӕр кӕны йӕ цӕстӕнгас дунембарынадмӕ. Царды рӕсугъддзинад ӕмӕ ӕхсӕнады ӕрвылбонон цаутӕ кӕстӕрты зӕрдӕты сӕвзӕрын кӕнынц иу йе та иннӕ дӕсныйадмӕ тырнындзинад, фӕфӕнды сӕ равзӕрстгонд къабазы ӕнтыстджын адӕймӕгты хуызӕн суӕвын. Фӕлӕ футболӕй уый зӕгъӕн нӕй. Саби куыддӕр фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны, афтӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ пурти йӕхимӕ фелвасы. Уый у сабиты уарзондӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр хъазт. Иунӕг адӕймагӕй дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ йӕ царды бонты портийы фӕдыл иу чысыл уӕддӕр нӕ азгъорста. Куыд рӕзынц, афтӕ футбол бирӕтӕн свӕййы, царды фӕхицӕнгӕнӕн кӕмӕй нал ис, ахӕм хай. Спорты алы къабазӕн дӕр йӕхи сӕрмагонд бынат ис ӕхсӕнады. Иуӕй-иу хуызтӕ дзы парахат сты алы адӕмыхатты хсӕн дӕр. Уыдон нымӕцмӕ ахӕссӕн ис футбол дӕр. Бирӕ зынгӕ футболисттӕ рацыд Хуссар Ирыстонӕй. Футболы истори дзӕвгар азты иртасы Тедеты Владимир. Фыццаг Бутин ӕрхастой Дзугаты Антон ӕмӕ Сергей уыдысты раздӕр Бакуйы ӕфсӕнвӕндагыл куыстой ӕмӕ нӕм ӕрцыдысты 1902 дыууӕ азы. Фősebb ӕрцыдысты мӕ фыццаг хатт Иерусалиммӕ ӕрхастой сагӕй бурти куыд хонын чави. Раздӕр бурти кӕнын мӕнӕ зӕронд хъазытӕй мӕ зӕронд адӕмӕй асӕг адӕмӕй хъуыды кӕныс мӕ уыдис раздӕр мӕнӕ куыд балтинкотӕ бӕттын чофтахъӕн бӕттӕнтӕ уыдис пуртийӕн ӕмӕ йӕ афтӕ бабастой ӕрмӕст уышы бӕттӕн уыдис сӕракӕй. Мӕ ахӕм хъуыдтытӕ уыдис мӕ нӕхӕлдар куы сымбӕлы кӕнин мӕ нихтӕ раскодтаид. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы ӕрхастой ахӕм пурти, кӕсӕ ахӕм пурти, кӕсӕ пурти Бедан Ирыстоны нӕ уыдис. Цъус рӕстӕгмӕ гӕсгӕ сарӕзтой командӕ, сконд сарӕзтой футболы командӕ, сконд сарӕзтой. Кӕсытӕ хъазыдысты нымаддӕр голтӕ сын нӕ уыди, фӕлӕ дуртӕ сӕвӕрдтой уӕртӕ раздӕр кӕд кӕнын автовокзал уыдис, фӕлӕ Тбилисы венгелӕй кӕсы хорз Лужко венгел. Хӕс ради автовокзал, нӕ автовокзалы сур уыдис. Быгъдӕг бынат чи уыдис ӕмӕ уый сӕргъ сӕвӕрдтой дуртӕ ӕмӕ схъазыдысты футболӕй. Фӕлӕ состы рӕстӕгимӕ гӕсгӕ сконд командӕ сарӕзтой ӕнӕхъӕн Ирыстонӕй ӕмӕ же фыццаг капитан команды уыдис Джиджджойты Александр Петрович. Кӕсы фӕстаг рӕстӕджы бахиуылдӕр футболисттӕ хъуыды кӕнӕм, кӕсы уыдис бирӕ рӕстӕджы уыдис стадионы директор. Кӕсӕг дӕр хъазыди тынг дзӕбӕх футболы дӕр мӕ ӕмбӕрста футболы дӕр ма гӕрзтӕ шалынмӕ уыцы бӕстӕ Мосдолмӕ ӕххуыс кодта футболисттӕ футболы, футболы размӕсӕны тыххӕй. Фыццаг командӕйы сконд уыдис ноджы ӕдӕндӕс уыдысты, ӕдӕппӕтӕй 15 уыдысты. Уыдис Госиты Александр уыдис, Пӕрӕстаты Пӕрӕстаты Николай Георгий уыдис, уыдис Дзукъаты, Дзукъаты Александр уыдис, ноджы уыдис Хаханов Беник уыдис, уыди Читаев, Читаев Александр уыдис, красноармейцтӕ ам дивизион уыдис, ам цӕуынц ученитӕ нӕ Ирыстонимӕ, Хуссар Ирыстоны мидӕгмӕ. Фыццаг хъаста кодтой уыдонимӕ, значит, уыдис 1902 ӕвдӕм азы. Ӕмӕ йӕ цымыдисон хъуыддаг уый мидӕг ис мӕ ошы Сырхыфсады рӕнхъыты чи уыдысты, уыдон уыдис сырх форма, рӕсугъд формӕмӕ. Нӕ лӕппутӕн та хуызон майкъотӕ сын нӕ уыдис, ахӕм ӕддӕр мӕгуыр конд уыдысты. Фӕлӕ тынг дзӕбӕх ахъазыдысты, дунейы адӕм ӕрцыдысты, нӕхи стадионмӕ дунейы адӕм ӕрцыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр варс хъазыдысты нӕ командӕйы фарс, фӕлӕ хъыгагӕн нӕ командӕ фембылды дыууӕ-иу хъыгъдӕй. Уый фӕстӕ шоста рӕстӕгы росдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон дӕр кодтой, тренировкӕ дӕр кодтой ӕмӕ та сын сты. Уый фӕстӕ уыдис хъазт Гуры скодимӕ сын уыди хъазт. Уым дӕр Гуры скодимӕ хъазт куыд уӕддӕр зон. Дзӕбӕх фӕхъазыдысты, дзӕбӕх фӕхъазыдысты, фӕлӕ сын уӕддӕр фадат нӕ фӕцис ӕмӕ рамбылдтаиккой. 1902 ӕвдӕм азы сӕрды Динамо Тбилис хъазыдис Боскимӕ. Мӕ уырдӕм ӕрдысты нӕ лӕппутӕй, значит, мӕнӕ Геркулес кӕй хуыдтой, Голованов Володя ссыдис, Петрович, Александр Петрович Джиджджойты ӕви ссыдис ӕмӕ ма уыдис Пӕрӕстаты, Пӕрӕстаты Георгий. Ӕртӕ ӕмцӕдисты мӕ Кост кваши Динамо Тбилисимӕ кост кваши одон бождысты сапсулта кӕм ластой боскта урдӕм бождысты мӕ бурти федтой ӕд уыдис уж буртитӕ уыдис Шариковый бурти мӕ кӕй хонӕм ай мӕнӕ хери шагъзан бурти мӕнӕ пипкоен квен буде насосе дымгӕ хагъзан бурти сен уыдис уыдис мӕ одон систой мӕ бурти дис кӕнынц. Айдам шахузан диссагы буртиу шнрогтадам кунай баттантадам ли кунай атоме куннеттим симбоданч бибгалам кунай ма Илдохам дискоттой моше болскта системасен уши бурти болавор куттой. Ошла путовта халтушто ма сахинжиле канчма якубозту шлуца шагдар шагдар цене болавор куттой оши бурти вада шин куттой ма бурти рохостой сема. Казак на каву вибафастама доje футболи футбол дин схуз дарьоше найристони мидак фахоз дари филдар сфалаттем радето шавен маҷлиси растис бирдгон команда наqa хусаристони бирдгон команда уше бирдгон команда будис казак наqa Гуржистони первенство қозди солиқоттар ама будис кадив Тбилис канак Батум Батум фичак билаттыр шидестема вадив на команда тавдис на кудис офта первенство Грузии дис первая лига фичак лига уше лига олиқоттари рчохсто хорз бынӕттӕ. Советон Цӕдис куы рфидар, уӕд стыр хъусдард здӕхт цыд физикон хъомылад ӕмӕ спортмӕ. Хуссар Ирыстоны уыд хъомысджын футболон командӕ «Спартак». Бирӕ ӕвзыгъд фӕсивӕды схъомыл кодта ацы командӕ рӕсугъд традицитыл. Нӕ фӕсивӕд ӕрвылхатт дӕр уыдысты фыццаг рӕнхъыты. Ног Тбилисы нымӕ фыццагдӕр кодтой Тедеты Журайы ортараджы рӕстӕджы, орта 30 азты кодиат Тедеты Журайы. Стеджы уширон Тбилисы, сборный Тбилисы Грузияйы конд уыдис хсор Тедеты хсор. Кӕсы ӕндӕр йӕ емшохъаты куы бафӕрсӕвӕд, уӕд жунч этек бугай хуыздӕрдӕмджы бохмӕ футболист ничи уыдис йӕ рӕстӕджы. Ноджы фӕстӕ кӕзӕгъ нӕ хъӕмбӕлӕн нӕхи футболисттӕ уже мӕнӕ 60-70-ты годты досты чи хъуыдысты, уыдон та уыдысты, значит, первенство Россия уыдис, Россия уыдис, значит, группа Б. Высший лига уыди, акъоситмӕ Б класс дӕр уыдис. Уышы Б классы чъиреба дӕр хъазыдис, куыд мӕнӕ чемпионат России уыдис афтӕ. Даже диссаджы футболисттӕ раздис уыцы хъазыдысты мӕнӕ йӕд гыццыл тавдысты, гыццыл барысты. Алан Джиччуев, мӕнӕ Сино кӕй хонӕм ӕви, мӕнӕ Вячеслав Аронович Козаев, Чапи кӕй хонӕм ӕви, мӕнӕ Борис Газзаев, Герасимович, Мурки кӕй хонӕм ӕви, диссаджы футболист, диссаджы Иван Сулевич Габаев, абон хъыгагӕн нӕ шуры нал и, фӕлӕ диссаджы адӕймаг уыди, алцӕмӕ дӕр рӕвдз уыдис, волейбол дӕр, баскетбол дӕр хъазынмӕ, зарынмӕ, кафынмӕ, алцӕмӕ дӕр уыди тынг рӕвдз. Хъыгагӕн, абон нӕ шуры нал ис. Афтӕ диссаджы футболисттӕ дис мӕнӕ Игорь Зӕгъойты Игорӕн йе фсымӕр Вова Зӕгъойты тынг дзӕбӕх хъазыдис. Рӕстӕджы нӕ командӕ, Чъребайы командӕ Гуырдзыстоны кубок дӕр рамбылдта, йӕ цӕттӕ уыдис Козаев Читой кӕй хуыдтам ӕви. Футбол фехъусгӕ адӕймаджы зӕрдыл ӕрлӕууы чысыл хъӕлдзӕг сабиты къорд, куыд згъорынц иу портийы фӕстӕ. Фӕлӕ дунейы ӕмвӕзадыл зындгонддӕр футболхъазджытӕ се нтысты фӕндаг сӕ хӕлӕрттимӕ райдыдтой кӕрты хъазгӕ. Нӕхъӕн дунейы дӕр сӕхи равдыстой. Куыд абусимӕ куы зӕгъӕм, Тбилиси Динамойы хъазыдысты раздӕр Зауыр Колойты Зауыр хъазыдис, Зазроевичы хъазыдис, стӕй фӕстаджы хъазыдис Хуызбаты Гурам кӕсы йӕ цымыдисон хъазтӕй нӕхъӕн Ирыстоны равдыста, что мӕнӕ Ирыстон ис стыр футбол, мӕнӕ хъӕн дуне дӕр базыдтой, что мӕнӕ Схуырбаты Гурам у Ирыстонӕй, Хуссар Ирыстонӕй. Уыдис, куыд зӕгъы Баласӕг, хуыздӕр защитник уыдис, Тбилис Динамойы дыууӕ хатты уыдис раздӕр 33 лучших игроков СССР. Науше рӕнхъытӕм бахаудта дыууӕ хатты Схуырбаты Гурам куыд хуыздӕр защитниковтӕ сборный сборный СССР-ӕн дӕр хъазыдис. Диссаджы базадис, эдимӕ куыд бхисадис Эдуард Стрельцовимӕ легендарон футболист, Уӕрӕсе легендарон футболист Стрельцовимӕ тынг ӕмхисадис. Иу дӕр имӕ расбоз кодтой, Англа дӕр имӕ уыдысты, Аргентинайы гӕрзтӕмӕ дӕр имӕ уыдысты. Ӕмӕ афтӕ таччы сӕрд кодтой, цалынмӕ сӕрдис Стрельцов валынмӕ. Стӕй Калойты заводы хуыдтой король воздуха. Угъдзӕн сӕрӕн ничи хъазыдис, шалдар голы. Кӕд-иу къохӕй нӕ бакодтой голтӕ Твильдиновы хъазыд, уӕд-иу сӕрӕй алы хъазт дӕр-иу алы хъазт дӕр шалдар хъазт-иу бакодта алы хатт дӕр сӕрӕй сӕрӕй гол буртӕй бакодта. Уый фӕстӕ нӕ Чъребайы команда та ноджы рождис тынг дзӕбӕх футболисттӕ. Куы зӕгъӕм, мӕнӕ Зӕгъут, Зӕгъуты Игорь, Зӕгъуты Игорь уыдис диссаджы футболист уыдис, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст Требокина хъазыди, фӕлӕ уӕлдӕр лигӕйы дӕр хъазыдис, Раджы Ашхабады дӕр ахъазыдис, Элистайы дӕр ахъазыдис. Ортӕ Джаджихъӕуы Спартак уӕлдӕр лигӕмӕ куы ахызти, уӕд чи ардыгӕй хъазыдис, авд Ирыстоны, авд лӕппуджы хъазыди ардыгӕй. Хайдын куы раздӕр мӕнӕ Зӕгъойты Игорь загътон уже Тему куыст Плиты Альберт Папелашвили нудордӕр ардыгӕсыди, ветдӕр ардыгӕсдис, Абайты, Абайты лӕппу дӕр ардыгӕсдис, ноджы ноджы уыдис Бичикаев, Бичикаев дӕр ардыгӕсыдис. Авд лӕппу уыдысты ардыгӕй кӕсы, хъазыдысты именно ведӕн Жаджихъӕуы Спартакӕн йӕ основной составы хъазыдысты уыцы рӕстӕджы. Уыдон стыр хъаруджын равдӕстой кӕзӕгъыны хъӕуы рӕстӕджы ӕмӕ хъазысты Ирыстоны футбол кодтой, бӕрзондмӕ бӕлӕсты хастой. Зӕгъут, Игорь Ашхабада куы рахызти, куы рацыди ардӕм, уӕд ӕрцыди ардӕм Чъребомӕ куыста старший тренерӕй куы зӕгъӕм, чафта старший тренерӕй куыста ӕмӕ йӕхӕдӕг хъазгӕ дӕр кодта ӕмӕ куыд тренер, афтӕ фӕлӕ ӕмӕ Ирыстоны командӕйӕн стыр баххуыс кодтон ӕмӕ ус рӕстӕджы дыккаг лигӕйы хъазыстӕм уже Чъребайы Спартак мӕнӕ уыйас диссагдзинӕдтӕ бакодта, уыйас нӕ сет кодта, тренировкӕ кодта. Ӕмӕ уже первенство Грузийы фыццаг лигӕмӕ хызтыстӕм. Ерыстӕ вӕймбадӕй мӕнӕ сӕракон пуртийыл ерыстӕ вӕймбадӕ аладар махмӕ тагъди ноджы тыхджындӕр ус ерыстӕмӕ. Спартакы хъазтӕ федтой, куыд хъазын чаимӕ сӕ Джаджихъӕмӕ, Джаджихъӕмӕ схокодтой. Джаджихъӕмӕ кӕзӕгъынӕ сфидыдтой, Джаджихъӕвдысты кӕзӕгъынӕ ведущий игроктӕ. Много было славных фаворитов, но сильнейшим Бог победу дал. И Аланский барс вдруг в прыжке красивом занял свой высокий пьедестал. И Аланский барс вдруг в прыжке красивом занял свой высокий пьедестал. Спартак, Алания, твой звездный час. Спартак, Алания, поет Кавказ. Спартак, Алания, ликует Иристон. Спартак, Владикавказ, ты чемпион. Джаджихъӕуы Спартак уӕлдӕр лигӕйы куы чемпион дӕсты варта 95 гуӕтчы йӕ капитан команды уыдис махӕн Инал Джоев уыдис капитан команды сӕйраг хъазӕг уыдис Бахва ТДТ скондмӕ цайстой ТДТ Бахвайӕ. Йӕ тренер уыдис Игнатьев. Игнатьев уыди йӕ тренер мӕйӕн Ортӕ зӕй хъуыды кӕны эшерот уыдысты сбортӕ Мохтар йӕ Динамойы хистӕртӕ ну рӕстӕджы мӕ йӕ хъазыдис мӕ иуылдӕр-иу Гъелмӕ кастысты бахва кӕд ныццӕвджын ахӕм ахӕм фидар уыди, галиу къухӕй дӕр фидар хъусӕфтӕ ӕмӕ рахиз къухӕй дӕр. Джаджихъӕуы Спартакы сконды уыдис махмӕ ноджы Альберт Хсар Хсарович Догузов, стӕй ортӕ Черноморцы Черноморцы хъазыдис. Мӕнӕ Мӕгъиты Славка Вышелигайӕ хъазыдис. Мы сегодня первые в России победили дружба и футбол. И пускай над нами небо будет синим, а в девятке вместо пули гол. И пускай над нами небо будет синим, а в девятке вместо пули гол. Куыд Ирыстоны спорт ӕппӕт хуызты, афтӕ футболы истори дӕр хъӕздыг у сӕуӕхсидау дзы чи сырдтывта, ахӕм гоймӕгтӕй. Рӕстӕджы махмӕ спортшколайы, футболы скъола ахӕм цымыдисон тренертӕ уыдис, кӕсӕ иу бон дӕр нӕ ныууагътой сӕ куыст. Уыдоны хсӕн уыдис Зассеты Вова. Кӕсӕ иуӕлӕй кӕд стадионмӕ нӕ боны босӕн у стадионы дӕр хызтой мӕ бӕдивортӕй, тексты фалийӕ мӕн автобусты ведь кӕм ис, гараж кӕм и. Хӕрдӕм ёждимӕ уым сывӕллӕтты тренировкӕ кодта. Ахӕм цымыдисон тренировкӕ тренер уыдис. Стӕй хъыгагӕн уже хӕст куы райдыдта мӕ мӕнӕ мӕнӕ хӕст райдыдта, уӕд Зӕрджихъӕуы, значит, Чъребайы Спартакӕн фадат нал уыдис, ӕмӕ хъазыдаид Гуырдзыстоны сконды. Гуырдзыстоны хъазыдаид. Мӕ мах бавод кодтам, бахатыдыстӕм Зӕрджихъӕумӕ мӕ нӕ айстой, куыд мӕнӕ первенство Северный Осетия, афтӕ хъаздзыстӕм. Мӕнӕ нӕ командӕ уыди, хъыгагӕн, нӕ командӕ уыди Чъребо, Спартак, Цхинвал. Фӕлӕ Гуырдзыстоны функционертӕ мӕнӕ Ярӕстӕджы Ахалкаци тедтӕм уже Уырысмӕ ныффыстой, писмотӕ ныффыстой, мо кӕсай кӕдӕм, ой мӕнӕ Ирыстоны сконды нӕ, Хуссар Ирыстон исы бадар Уырысмӕ мӕ, Ирыстоны сконды сӕмӕ хъуамӕ хъаза. Мӕд мохы дыдыстӕм нӕ дӕргӕ нал уыди мӕнӕ командӕйӕн аивтам, аивтам мӕ ном мӕ схуыдтам Юность. Мӕ витом мӕнӕ Алагиры, Алагиры команда у, кӕнӕ та Мызуры команда у. Афтӕ скодтам, мӕхи фӕрсы хъазыдысты, хъазыдысты бӕллӕ Жаджыхъӕуы, абон дӕр хъазынч. Хорздзинадӕн гӕнӕн зӕгъын мӕ иу ӕртӕ размӕ, ӕртӕ размӕ Чъребайы спорт, афтӕ куы схуыны юность Спартак, ӕви Жаджыхъӕуы, значит, севенасети чемпион дӕр сси. Ӕмӕ ма кубок дӕр рамбылдта. Футболистӕн йӕ балыши куы нӕ уа, йӕхи чи йӕм тырна, чи йӕм кӕса, уый куы нӕ уӕд йӕ хъазт, кӕй зӕгъын ӕй, къуылымпы дӕр кӕны мӕ. Махӕн ортӕ, ортӕ, куы зӕгъын бадӕ, 1900 нӕуӕдз фыццагӕ, фыццаг азӕй фӕстӕмӕ ӕрмӕстдӕр ам уыдис иу цыппор хъазты, фондз хъазты, ӕндӕр нӕ уыдис, иу хатт дӕр нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ, нӕ футболисттӕ сысын бадӕн райсом хсӕн сахатыл, асӕм Зӕджыхъӕумӕ, Зӕджыхъӕумӕ уым та хъазын бадӕн, ча хъазын бадӕн, та фӕстӕмӕ уыцы бурты здӕхын бадӕн. Ирыстоны футболисттӕй Херен мӕнӕ куы зӕгъын бадӕн Аланияйӕ, общий Алания футболисттӕ Зӕджыхъӕу дӕр махы афтӕдӕр тӕмӕссӕг хъазы уӕлдай лигӕйы азтӕккӕ Уырысы. Уӕлдай дӕр мӕн дӕр командӕты мидӕг. Аразмӕ мӕнӕ Зӕджыхъӕуы дыстӕм мӕ хъаздысты, значит, футболы ветеранты сконд Спартакы мӕнӕ ерӕстады чемпионтӕ чи сты, чи сты. Хӕдон сконд хъаздысты, ентака высший лига чи хъазы худуримӕ. Мӕ тынг сӕхи дзӕбӕх равдыстой, алцыдӕр уыдис, мӕнӕ куы зӕгъы, ӕмбӕлон, ӕмбӕлон фембӕлд сын уыдис, ӕмӕ тынг адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕздысты. Дуне бирӕ бирӕ адӕм ӕрӕмбырд ис, махӕй ардыгӕй дӕр стыр делегаци атардысты ардыгӕй, гыццыл сывӕллӕтты дӕр дӕр акодтам ардыгӕй, гӕрӕстӕмӕ интернаты сывӕллӕтты дӕр акодтам ардыгӕй. Нӕхицӕн дӕр рахицӕн кодта сӕрмагонд автобустӕ ӕмӕ сӕрмагонд автобусыл ардыстӕм. Нӕ федтам хъазт, Кӕрил фӕцин кодтой ран базонгӕ стӕм нӕ куырыхон, нӕ зынгӕ спортсментимӕ базонгӕ стӕм, нывтӕ дӕр семӕ систам. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райгондӕй раздӕхтыстӕм фӕстӕмӕ. Советон дуджы Хуссар Ирыстон зындгонд уыд йӕ легендарон футболисттӕй. Ныры фӕсивӕд дӕр сӕ фӕстӕ нӕ лӕууынц, намысджынӕй сын дарддӕр кӕнынц сӕ хорз традицитӕ. Интернетты хсӕн ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы кино, фӕлӕ ма Ноджы ортӕ Таджикистан ӕмӕ Абхаз ӕмӕ ма гӕрзтӕ Китайы дӕр уыдис Китайы. Мӕ Китайӕн финалы фембӕлдыстӕм Китайӕн дыууӕ иу хъыгдӕй. Окъуыды ма Китай уыйас дунейы адӕм ортӕ сасыстӕ, мах та иу дыууӕйӕ иу хъыгдӕй фембӕлдыстӕм. Ӕви диссаджы хъуыддаг у. Хотрусик, ӕви тренер дӕр, куыд начальник команды, афтӕ представитель Южной Осетии уыдыстӕм Мӕскуыйы. Мӕскуы уыдис турнир среди дворовых команд чемпионат мира среди дворовых команд Италияйӕ, Францияйӕ, Бельгияйӕ, Канадӕйӕ, Израилӕй. Дуне адӕм джуди иу цыппар ссӕдзӕй фылдӕр командӕ джуди сусрон. Мӕ фыццаг бынат ӕрцахст полуфиналы фембӕлдысты Уӕрӕсмӕ Гуырдзы. Мӕ финалы мах та рамбылдтам Уӕрӕсе. Иу иу один один нул хъыгдӕй сӕ рамбылдтам Уӕрӕсе. Мӕ цыдыстӕм по спорт, по весь спорт экспресс чемпионаты, чемпионы мира среди дворовых команд.